Роман Дмитриев Гран-при турнирыгар саха бөҕөстөрө сэттэ мэтээли ыллылар. Өрөбүллэргэ Триумф спортивнай кииҥҥэ эдэрдэргэ норуоттар иккардыларынааҕы турнирга аан дойду Европа, Азия, Россия бастыҥ тустууктара тахсан туһуннулар. Ньургуяна Егорова кэпсиир. Маҥнайгы күн биэһин киилэҕэ соһуччу кыайыыны Эбээн Бытантайтан төрүттээх Егор Потапов сурунна. Күүстээх бөҕөстөрү уон нуул ахсаанынан сабырыйа тутан, финалга Казахстантан Айдар Байдабековы туше ыытан чемпион үрдүк аатын сүктэ. Бу түһүлгэҕэ Егор биир да баалы утарсааччыларыгар биэрбэтэ. Түмүккэ турнир саамай бастыҥ бөҕөһө ааты сүгэн биэһин тыһыынча харчынан наҕараадаланна. Бу күн Николай Охлопков үрүҥ көмүс, Максим Заморщиков, Роберт Оконешников уонна Эдуард Григорьев боруонса мэтээллэргэ тигистилэр. Элбэх турнирга мен хотторбутум. Ол турнирдары бартын выводтаан бу молодежьтар хаммын улахан биир турнирдары кэлэммин бу настройкаланаммын үс месте болдум. Былырыын турнирге уступ булахпа били бэһин кило булахпа. Элбэх мышечный масса минехпин надо. Онон ол тебе тахил өссө көрөбүт. Иккис күн бары күүстээхтэр мустубут биэһин биэс киилэ ыйааһыҥҥа Федор Постников көмүс мэтээли ылары ситистэ. Казах Эйнур Кабатаевы кытта Федор үһүс көрсүүтэ. Бу иннинэ иккитэ хотторо сылдьыбыт уонна дьэ бу сырыыга утарсааччытын кыайа тутта. 66 киилэҕэ Амматтан төрүттээх Герман Устинов үрүҥ көмүс мэтээли түөһүгэр кэттэ. Бүгүн үчүгэйдик туһуннум дии саныыбын. А так өссө даҕаны эбии дьарыктаныахха наада, дьарык тиийбэт. Ата ырытан көрдөххүнэ кини тугар үчүгэй курдугуй? Ырытан көрдөххүнэ туга быдан гибкай уонна уһун, выносливай. 1971 сыллаахха спортивнай Албан аат музейын республикаҕа бастакынан арыйан үлэлэппит Иннокентий Васильев хаартыскалара икки күн устата быыстапкаҕа турдулар. Соторутааҕыта кини музейын тилиннэрэн, ол музейга кини аатын иҥэрэн уонна бу ол музей сапаастарыттан сэдэх тустуу хаартыскатын аҕалан манна дьон-сэргэ болҕомтотугар таһаардыбыт. Маннык чаҕылхай түгэннэри тутан, атаан түһэрбитэ киһини өхтөрөр. Турнир үрдүк таһымҥа ааспытын аан дойдутааҕы тустуу түмсүүтүн техническэй делегата Хажирен Шарифов бэлиэтээтэ. Эдэрдэргэ үрдүк ситиһиилээх тустууктар да күрэхтэһии хаамытын сытыырхатан өрө күүрдэн биэрдилэр. Сборная команда России первый, второй нөмердер бары бааллар, онон бу күрэхтэһиини үрдээҕин киэргэттилэр. Бу судейство өттүн ылан көрдөххө, үчүгэйдик барда. Кими да балыйан иһиннэн кыайбатыбыт, уолаттар дьиҥнээхтик кыайдылар. Бу турнирга мэтээлгэ аҕыс дойду тустууктара тигистилэр. Үс иһигэр киирбиттэр муус устарга Улаан-Үдэҕэ эдэрдэргэ Россия чемпионатыгар кытта барыахтара. Күрэхтэһии кэннэ үгэс быһыытынан ыытыллыбыт хапсаҕайга Сэттэ уоҥҥа дылы ыйааһыҥҥа Андар Байыр, сэттэ уонтан үөһэ Юрий Власка муҥутуур кыайыылаах аатын сүктүлэр. Нургана Егорова, Дмитрий Сергучев, Гаврил Дьячков, Саха телевидениета, Дьокуускай.